Bonjour, aujourd'hui nous vous montrer PowerClock Glow by iHome, distribué par Shamart Limited. iHome c'est un produit américain, ok? Ça c'est un PowerClock avec multifonction. Je vous montre qui est dans ce boîte. Ici, ce kit, c'est-à-dire ce charge. Okay. Voilà. Le iHome PowerClock Glow, c'est une clock multifonction. Il vient avec ce Bluetooth speaker. On va trouver les bien sleek, les bien jolis. Il vient aussi avec une color changing LED. Si vous connectez, il vient avec 6 différentes couleurs que vous pouvez sélectionner. Il vient aussi avec ce USB charge, c'est-à-dire qu'on charge le téléphone en même temps. On a aussi toutes les fonctions ici, les faciles, les pratiques, les petits, les bien 𝗕𝗂𝗏. On a aussi une radio, FM radio qui vient là-dedans. On a aussi ce alarm clock. Il y a une dual alarm clock, c'est-à-dire c'est une alarm clock normale ou si on veut customiser avec un son ou la lumière ou capable faire. Il y a un inbuilt show alarm. Demain, si on a un power failure, il n'y a pas de problème parce qu'il y a une inbuilt batterie là-dedans qui garantit qu'il y a l'alarme pour sonner le matin. Le PowerClock Glow, il y a 4200 roupies et il est available code Shamart Limited.